Kita lagi bersama guruku, Masya Allah. Murabbiku, Masya Allah, luar biasa, Babe Haikal. Babe sehat ya? Alhamdulillah. Yang Mantap penting ya. Perjuangan, jangan pernah kendor. Begitu Mau mestinya. ditangkep kek, mau apa kek, yang penting jangan pernah kendor. Iya, maju perut pantat mundur. Segini banyaknya orang kagak ada yang nyenangin gua. Nyakitin semua, nyakitin semua. Assalamualaikum. Oke guys, kita lagi bersama guruku, Masya Allah. Murabbiku, Masya Allah, luar biasa, Babe Haikal. Babe sehat ya? Alhamdulillah. Yang Mantap penting ya. Perjuangan, jangan pernah kendor. Begitu Mau mestinya. ditangkep kek, mau apa kek, yang penting jangan pernah kendor. Iya, maju perut pantat mundur. Maju terus pantang mundur. Kita dong. Maju terus. Berkah, berkah, berkah. Baru Sentap neban. dong, jengkolnya. Wah iya, hari ini kita Tahu menunya jengkol. tuh Ada nasi uduk. sarapan. Ada nasi uduk. Ada apa, Bib? Nasi uduk, Nasi semur uduk. Jengkol, semur tahu, Hmm? Nasi ulam pakai risol sama sambal. Wah, wajib pemirsa. Masya Allah, luar biasa dah. Pagi ini kita sarapannya di Condet, di tempat beliau. Oke? Udah, karena demen baca, dia demen begaul apa semua, ya gue udah mati deh. Udah deh Pak, minta maaf ya Pak. Dia suruh pesen sama dokter. Jalan pakai tongkat, gula 400. Dia bilang, udah deh sekarang, dia nemuin sendiri Ji. Dia nemuin sendiri. Dia bilang, ya udah deh, gue mesti perbaiki hubungan gue deh sama Allah deh. Dan gue bakal, dia beli baju pulang waktu divonis mati. Dia beli baju buat sembahyang subuh. Sama buat sembahyang pokoknya. Dia bangun setiap jam 2, kata orang suruh mandi jam 2, dia bangun mandi jam 2, itu yang jemput gue sendiri dan buat lagi. Hidup lagi. Baru lagi. Ya, di sana, di Romot. Terus pulang, mari. Bukan pulang, baru datang kemari. Buat lagi sama satu orang, namanya Barkah, punya anak 6. Tapi habis punya anak 6 meninggal bininya. Dia nggak buat lagi. 6-6-nya dia gedein sendiri. Hampir semua gede, Semua kawin, semua kawin, nikah lagi, punya anak lagi. Punya anak lagi, 6 lagi, 5 lagi, umur 70 baru nikah lagi, umur 98 lagi punya anak 1. Lahir 1876, meninggal 1996, berarti 121 tahun. Nggak pikun. Nggak pikun, dan nggak salah, karena hanya pegang paspornya 1876. Meninggal aneh lagi di ITB, persis lagi di ITB Bandung, waktu kuliah, aneh nggak bakal lupa, aneh naik kereta 1996. Pikun, apa umur 100 saya masih bisa sendiri di Jakarta. Wah, Bogor. sanu. Tuh, kakek kita langsung. Udah ada contohnya. Jam 2, jam 3 dibangun mandi, liburan. Benar, benar. Ah. Polsek. Ah. Makanya di Monahar dikasih yang kiriman dari Abe. Oh, dari kopi aja, kopi aja. Kopi aja deh. Kita kelar kongko dengan Babe Haikal. Mudah-mudahan ilmunya manfaat Be buat kita semua. Dapat pengalaman begitu luar biasa. Waduh, mantap ya. Be, Siap. kapan nyoba ke saung saya? Insya Allah minggu depan aneh mau nyobain gabus pucung. Wah, iya mantul. Gabus pucung, udang, bandeng. Siap. Ya Be, makasih Be ya. Jazakallah. Berkah terima selalu, kasih. Masya Allah. Bebe sehat terus. Amin ya Rabb. Allah kasih pelindungin oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin. Gobul, gobul. Gobul. Berkah berkah Rahman. Masya Allah. Ya. Makasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kasih terima ya. Terima kasih terima. Ya.